Ekta bhal khobor te PMJAY, Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme laga beneficiaries khan toh sob empaneled hospitals khan te cashless service lobo paribo koise. Ajikali technical issues thakile bi, aibi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te alop hafta nimite PMJAY, Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme beneficiaries khan empanel hospital te server down hua nimite taikhan eku service napai kena ahi thakise. Itu opor te Hornbill TV pra April 6 te referral hospital te jai kena kunba beneficiaries aro doctors khan logote bi kotha kurise. Beneficiaries khan ki challenges face kuri kena ahi ase aro itu opor te hospital khan bi itu server down hua nimite ki challenges aro eku ki kuribo napari kena thaka laga opor te bi Hornbill TV khan itu kotha kuri kena ahi ase. Moikhan itya age naja age te itya itu April 6 te beneficiaries aro doctors ki koise itu laga server down opor te moikhan itya briefly tai jun la kotha moikhan huni lobo. Chief Minister Health Insurance Scheme laga card loi kena tate counter te ja tu ki koise? Takhan enaka koi dise ami khan ke etu aji kali line bia ase koise. To ami koise etu aji ami khan tu payment kuribole ase, etu payment kura piche te etu line bhal hua piche te moikhan ke refund kuribole paribo naparibo koise. Etu tu payment hua piche te aru refund kuribole naparibo enaka koise. To 5 lakhs la tu bhal ase koise aru 20 lakhs la tu bia ase koise. To takhan koise customer care te hoile bi call kuri sabi koise, moi etu card ulai kene customer care te eman try kurise hoile bi busy busy ase aru contact kuribole napare. To server laga issue tu service provider hospital khan hat te tu nathake. Etu tu server issue tu central government aru state government laga niche te he ase. Aru state level te tu state health authority tai khan he sai etu. Portal juntu server portal ase PMJAY laga, down thakile tu etu enroll kuribo napale tu, naparile tu service khan dibo digdari ase na. Itu ase beneficiaries aro empanel hospital bi ekta server down hua nimite eku service dibo napara laga. Aru April 7 te moikhan jani paise, Nagaland Health Protection Society, Department of Health and Family Welfare pra ekta information ekta empanel hospital khan ke dise ki server down hoi kena ekta technical issue ajikali face kuri kena thaka opor te bi itya beneficiaries khan PMJAY, Ayushman Bharat aro Chief Minister Health Insurance Scheme beneficiaries khan itya cashless service tu lobo paribo koi kena ekta information dise. Moi khan jani paise National Health Authority IT portal te itya Chief Minister Health Insurance Scheme itu government employees aro pensioners khan itu up to 20 lakhs pabole laga itu package te itya bi IT portal te technical issue ase koise de. Kintu para tak state government hoile bi itu joldi server tu bhal kuribole kosis kuri ase koise. Itu kosis kura homoi itya public khan itu beneficiaries khan tu offline registration kuri kena itu cashless service tu lobo paribo koi kena itya information dina ase de. Itya health department pra sob empanel hospital khan ke ekta directive di kena ase. Beneficiaries khan laga sob offline registration aro pre-authorization request sob documents loi kena State Health Authority aro insurance company laga itu claim processing team khan ke email kuri dibole laga ekta directive di kena ase de. To itya moikhan beneficiaries khan kun kun hoile bi empanel hospital te jai kena online registration kuribo naparile bi offline registration kuribo para laga itya directive di kena ase. To itu directive laga hisab te itya empanel hospital khan tai khan laga server down hoile bi moikhan beneficiaries khan ke eku mana kuribo naparibo de. Department pra koa hisab te itu kun empanel hospital khan itu follow kura nai, tai khan ke strict disciplinary action lobo koi kena itya directive di kena ase. Ekta bhal khobor, ajikali server down hoina thakile bi, hoi empanel hospital khan nimite alop tu kam tu bishi, workload tu bishi hoi jabo, kintu directive dia hisab te tai khan bi itya follow kuri kena ahibo lagibo. Bishi 1-2 weeks nimite itya Nagaland te itu server down hua nimite PMJAY hobi aro Chief Minister Health Insurance Scheme laga service bi napai kena ahi ase. Kintu itya Hornbill TV pra moikhan itu April 6 te itu laga situation, itu laga challenges opor cover kura piche te Department of Health and Family Welfare hoile bi ekta action loi kena itya sob empanel hospital khan ke ekta directive di kena ase. To icha ase alag alag kut kut jaga te hoile bi sob district te empanel hospital khan ase. To beneficiaries khan, public khan itu hoshiar thaki kena empanel hospital te jaile bi itu card loi kena apni khan server down ase koi kena taikhan itu excuse dile bi taikhan offline registration aro pre-authorization request tu pathabole laga itya option ahi kena ase. Aro itu opor public khan aro beneficiaries khan judi apni khan complain ase nohoile bi apni khan itu clarification lage koile Hornbill TV laga screen te itu officials khan laga contact number bi di dibo. Taikhan itya ki ki complain ase koile bi taikhan laga grievances cell te complain kuribi koi kena taikhan number bi dina ase. Taikhan laga contact number bi apni khan ke itya screen te di dibo. Judi empanel hospital te jai kena eku complain ase koile apni khan direct itu screen te dali dia laga contact number ke contact kuri kena apni khan laga grievances bi itu share kuribo paribo. Icha ase state government aro central government pra moikhan laga itu hospital te ja time te public khan ke modot kuribo koi kena itu scheme hoile bi dia opor te empanel hospital hobi aro moikhan itu patient beneficiaries khan hoile bi eki logo mili kena ekta bhal benefits pabole laga itu moikhan sob manu kosis kuribo. Aji nimite mani ase, moi Adonai Hare with camera person Johnson for Hornbill TV.